Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no kuv yuav coj peb los mus saib ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li thiab uas nyob rau lub zos ntawm no, peb los mus mloog, peb los mus noog saib tus ntxhais no nws lub npe hu li cas thiab uas nws yog xeem dab tsi, saib lub tsiab peb caug no lom zem li cas es noj tsiab peb caug tag nws yuav mus ua yam dab tsi na, peb sawv daws mus saib tau. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj no los? Kuv nyob ntawm xav Nam Vias, kuv lub npe hu Xuaj no, yog Hmoob xeem Tsab, yog Hmoob xeem Tsab. Os los, koj lub npe hu Xuaj yog Hmoob xeem Tsab los? Es koj puas tau muaj tus hlub no los? Kuv tsis tau muaj. Los, cov phooj ywg hais tias, nws hais tias nws lub npe hu Xuaj, nws tsis tau muaj tus hlub, yog tias peb cov phooj ywg nyob rau qhov txhia qhov chaw hais tias leej twg tsis tau muaj tus hlub tsis tau muaj poj niam no los tuaj tham nws ua poj niam tau ne, nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab. Es tus muam, noj tsiab peb caug tag no, koj lub hom phiaj ne tom ntej ne koj yuav ho npaj yuav mus ua yam twg los pab rau koj lub neej thiab? Kuv nyob tsev twb tsis mus kawm ntawv tij laug. Os los, es koj kawm ntawv txog qib twg no los? Kuv kawm tag lab 12 kuv nyob tsev xwb os. Os, kawm tag lab 12 ces twb zoo kawg nkaus na. Peb cov phooj ywg tias peb leej twg kawm tag lab 12 ces twb zoo kawg nkaus li. Es koj lub hom phiaj tom ntej no koj yuav npaj mus ua tej yam hauj lwm coj los pab koj lub neej thiab los koj yuav nyob khwv teb xwb na los? Muaj hom phiaj no ntau tab sis twb tsis paub, cia tom ntej no mus ua dab tsi. Yog tias muaj hom phiaj dab tsi tej ko los ho tham qhia peb sawv daws thiab ho mus nrhiav lub hom phiaj npaj coj los pab rau yus lub neej thiaj tsis txom nyem los. Es koj puas tau muaj tus hlub na? Kuv tsis tau muaj. Os los, peb cov phooj ywg tias, nws tias nws tsis tau muaj tus hlub no, yog tias leej twg tsis tau muaj tus hlub los tuaj nrhiav nws ne, nws ua poj niam ne zoo nkauj kawg li na. Koj puas muaj tej yam dab tsi yuav hais rau peb lub npaj tsiab peb caug thiab? Twb tsis muaj, thov kom lub npaj tsiab peb caug no sawv daws nyob luag ntxhi nyob lom zem xwb os. Es koj tus Facebook hu cas no tus muam? Facebook hu Xua Npiau La. Xua Npiau La. Xua Npiau La, nws tus Facebook hu ua Xua Npiau La no na. Yog leej twg xav kết bạn rau nws tus Facebook ces kết bạn rau nws tus Facebook Xua Npiau La no ne. Ua tsaug uas koj nrog kuv tham ob peb los no tus muam. Tsis ua cas, ua tsaug rau tij laug koj. Txuas ntxiv no peb yuav los mus, kuv yuav coj peb mus saib ib tug muam txuas ntxiv saib nws lub npe hu li cas na, nws kuj nyob ntawm no thiab. Nej nrog kuv peb mus noog saib nws npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg. Uas nyob zoo tus muam, koj nyob lub zos twg thiab koj yog xeem dab tsi os? Nyob zoo, kuv nyob pem Teb Qos lub zos, lub npe hu Nkauj no. Los, es koj puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau. Tsis tau los? Es lub tsiab peb caug no puas lom zem rau koj thiab? Lub tsiab peb caug no puas lom zem rau koj thiab no los? Los, es npaj siab tias lub tsiab peb caug no yuav nrhiav tus hlub thiab los li cas no? Kuj npaj siab nrhiav tab tsis muaj. Yog li ntawd koj puas kam muab koj tus Facebook thiab uas tus xov tooj rau peb coj mus tso saum huab cua es kom lawv cov tub hluas tsis tau muaj poj niam tuaj nrhiav koj na? Tus xov tooj tsis muaj lawm tab muaj nib fais xwb os. Yog li ntawd koj tus Facebook hu cas no los? Hu hais tias Hloov Dua Siab Tshiab no. Los yog li ntawd peb cov phooj ywg nyob saum Facebook yog tias leej twg tsis tau muaj tus hlub no ces tuaj nrhiav na, tus no nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg thiab nws tsis tau muaj tus hlub no na, yog peb cov tub hluas leej twg nyiam raug no ces tuaj nrhiav nws, tuaj tham nws, yuav nws mus ua poj niam ne, nws kuj ntxim hlub kawg thiab ne. Es tus muam tsis tau nug koj es koj kawm tag qib pes tsawg os? Tsis kawm. Yav tag los koj ib txwm tsis kawm los yog koj twb kawm tag qib pes tsawg no los? Ib txwm tsis kawm li. Es koj yeej yog ntxhais ua liaj teb xwb los? Yog mas. Yog li ntawd ces koj kuj yog koj niam thiab koj txiv nkawd ib tug ntxhais tsim txiaj kawg nkaus li yom? Kuj tsis tsim thiab. Ces koj puas npaj siab tias xyoo tshiab no mus koj yuav npaj lub hom phiaj khwv noj khwv haus li cas? Kuj tsis tau paub li thiab. Ua li koj lub hom phiaj tom ntej no ne koj ho yuav npaj mus ua yam twg thiab noj peb caug dhau na? Tsis tau paub tias noj peb caug dhau xyov yuav mus ua dab tsi li thiab. npaj siab tias yuav mus nrhiav zog ua lossis yuav mus nrhiav hauj lwm ua kom tau nyiaj los yuav npaj siab tias noj peb caug tag ces yuav mus ua teb xwb? Tsis paub, tej zaum mus ua teb tej xwb. Kuj npaj siab es mus nrhiav tej qhov hauj lwm ua kom txhob khwv khwv rau yus thiab mas. Ces noj peb caug dhau saib yuav mus ua dab tsi tsis tau paub li thiab. Li ntawd ua tsaug koj tuaj nrog peb hais nyob rau saum no na tus muam na. Tsis ua cas. Koj puas xav tias lub xyoo tshiab no puas lom zem rau koj thiab? Kuj los thiab mas. Yog li ntawd, koj tuaj hnub no yog koj tuaj hnub pes tsawg lawm? Hnub ob lawm. Hnub ob lawm los? Hnub ib puas lom zem zoo li hnub ob no? Hnub ib kuj tsis tshua los thiab. Nyaj hnub ob no nrhiav tau qee tus hluas nraug kab? Nrhiav tsis tau. Nrhiav tsis tau thiab. Yog li ntawd ces npaj siab nrhiav seb puas muaj tej tus ua haum yus siab na los. Ces sib ntsib koj li no xwb, nyob zoo koj nej tus muam. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo. Koj nyob ntawm no los yog koj nyob qhov twg tuaj no los? Peb kuv nyob huv huyện na xwb. Los koj lub npe hu li cas? Hu Teev na, xeem Hmoob Xyooj. Los xeem Hmoob Xyooj, peb cov phooj ywg tias, nws tias nws xeem Hmoob Xyooj na, koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Los xyoo tshiab no puas npaj siab tias yuav nrhiav tus hlub thiab? Xyoo tshiab tuaj no tuaj nrhiav tus hlub ntag. Los xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo? Xyoo no muaj 18 xyoo os. Nws tias nws muaj 18 xyoo, yog leej twg tsis tau muaj tus hlub ces tuaj nrhiav nws, nws tias nws muaj 18 xyoo nws tseem tsis tau muaj tus hlub, tseem yog hluas nkauj na, zoo nkauj kawg nkaus li. Tus muam koj muaj pes tsawg mev siab? Kuv siab 1 mev 58 xwb. Siab kawg na, 1 mev 58 na. Koj kawm tag lab pes tsawg os? Xyoo no tseem kawm lab 12, cuab yuav los tag tso lub hli tsaus no xwb. Los koj puas npaj siab tias kawm ntawv tag ces yuav mus nrhiav tej yam hauj lwm dab tsi ua thiab? Npaj siab tias kawm ntawv tag ces yog thi tau ces kuv mus kawm đại học, yog tsis tau ces kuv nyob tsev pab niam pab txiv ua liaj teb xwb. Li ntawd thiab tias kawm tag thi tau ces mus kawm đại học yuav mus nrhiav hauj lwm ua no puas yog? Ho yog tsis tau no ces nyob pab niam txiv ua liaj teb vim tias hauv tsev los tsis muaj leej twg ces. Nej tsev neeg es koj yog tus hlob los tseem tshuav cov hlob thiab? Peb tsev neeg yog tus ntsab, peb tseem muaj ib tug niam laus hlob. Koj tseem muaj ib tug niam laus hlob thiab puas yog? Es koj nyob ntawm lub zos hu li cas no? Peb nyob lub zos Moos Tooj, hauv xav Moos Tooj no, peb nyob ntawm xav. Nyob ntawm lub zos Moos Tooj, Moos Tooj Npa. Es koj puas kam muab koj tus Fev thiab tus xov tooj rau peb coj mus tso hauv YouTube na? Xov tooj ces tsis muaj vim tias tam sim no ces zoo xi maj lawm xwb, tus Fev ces hu ua Teev Ka Ka no. Teev Ka Ka no puas yog? Yog li ntawd ces cov hluas nraug uas lawv tsis tau muaj poj niam ces lawv kết bạn rau koj ces koj txhob nyeem na. Zoo siab ntau uas tau ntsib koj hnub no tus muam. Zoo siab. Ua tsaug ntau uas koj nrog peb hais lus rau lub xyoo tshiab no na. Xyoo tshiab no puas lom zem rau koj thiab? Kuj lom zem tab sis mas ua mob tuaj cov tib neeg kuj tuaj tsis tau coob coob thiab. Yog li ntawd tiag, li ntawd ces ua tsaug uas koj nrog peb hais lus rau lub xyoo tshiab no na. Txuas ntxiv no mus kuv yuav coj peb mus saib ib tug muam yom, tus muam no peb kuj tsis tau paub nws npe thiab, peb mam li mus noog nws na. Ntshe kuj ntxim hlub kawg nkaus li thiab, noog saib puas tau muaj tus hlub na. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas no? Nyob zoo, kuv lub npe hu Kub na. Kub yog xeem Hmoob dab tsi os? Yog xeem Vwj. Xeem Hmoob Vwj los? Es xyoo no muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 18 xyoo los. 18 xyoo. Es puas tseem kawm ntawv os? Tsis kawm lawm, nyob tsev. Tsis kawm lawm. Es koj nyob rau lub zos twg? Nyob rau lub zos Ka La Pav. Koj nyob tom Ka La Pav los? Yog li ntawd, xav thov koj tus Facebook puas tau? Kuv tus Facebook ces hu Lam no. Hu ua si no? Hu Lam na. Lam no los? Es koj tus xov tooj ne? Kuv tus xov tooj hais lus cov tsib puas tau? Tau kawg mas. 0913794493. Li ntawd ua tsaug na. Zoo siab tau paub koj. Yog peb cov tub ntxhais hluas leej twg pom tau hais tias tsis tau muaj tus hlub no ho hu nws thiab no na, es koj puas tau muaj tus hlub os? Kuv tsis tau. Li zoo siab tau paub koj. Tsis nco qab lawm, koj lub npe hu li cas no? Kuv hu Kub na. Kub no los?